Ho, ho, ho! Merry Christmas! Riap ma hita jongjong. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 317 ayat 1 pakon ayat 2. Ibagas Goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani dunia on, pala do Anakni na sasada in iberehon, ase ulang magou ganup na porsaya Bani, tapi ase hagoluhan na sadokah ni dokahni bani. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Bapanami, parholong ni uhur banggal mangidah hanami jolma na madoyuk anjaha pardousa banggal. Domma isuruh Ham Anakmu Tuhan Jesus Kristus hu dunia on, mandagei hadoyukannami, gabe gok ma malas ni uhurnami, janah lambin totap haporsayaonnami ronsi ujung ni goluhnami. Anjaha maruli hanami marhitei partubuh ni Anakmu hu dunia on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, jalo Ham ma tonggonami. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Puji hita Tuhanta, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 41 ayat 1 pakon ayat 2. Riap ma hita jongjong, martonggo ma hita, sopotkon hita ma dousanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, pargogoh na so tarimbang, Ham do bona ni haganup pasu-pasu na gokan dear. Ihaporsayai hanami, Naibata na bayak do Ham, anjaha na sirsir manguseihon bagei ni pasu-pasu pardagingan ampa partonduyon hubannami. Domma ijalo hanami pasu-pasuMu in marhitei horja ni tangannami. Tapi gati do lang sari hanami bani na marhahurangan. Ham Tuhan, idop ma uhurMu bannami, sasap Ham ma dousanami. Hotop do lang ipataridahkon hanami goluh hakristenonnami. Sipata, rahanan do iparambur-ambur hanami sinadongannami in, marimbang mangondoskon in bani horja na mangidopi. Ham Tuhan, idop ma uhurMu bannami, sasap Ham ma dousanami. Ham Tuhan, marpangulaki ma uhurMu bannami. Ham Tuhan, idop ma uhurMu bannami, sasap Ham ma dousanami. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dousa. Idop ni uhur ni Jahowa do na so ra marpunsa, seng marnarotap holong ni ateini. Mulak ratah do ai siap sogod, banggal do habonaranMu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria, mandoding ma hita. Puji hita Naibatanta, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 44, ayat 1 pakon ayat 3. Natal adalah tindakan surgawi untuk memampukan manusia merayakan kehidupan. Karena Natal telah menyapa dunia dalam kegagalannya, kemudian memperbaharuinya, sehingga manusia menemukan kembali simfoni kehidupan yang hilang. Karena itu, pusat pemberitaan Natal adalah Bayi Kristus. Semangatnya adalah kasih Tuhan yang memulihkan. Keindahannya ada pada hati yang damai dan kasih yang diberikan dan ditebar. Karena demikianlah firman Tuhan. Tetapi engkau, hai Betlehem Efrata, hai yang terkecil di antara kaum-kaum Yehuda, daripadamu akan bangkit bagiku seorang yang akan memerintah Israel, yang permulaannya sudah sejak purbakala, sejak dahulu kala. Sebab itu, Ia akan membiarkan mereka sampai waktu perempuan yang akan melahirkan telah melahirkan. Lalu selebihnya dari saudara-saudaranya akan kembali kepada orang Israel. Maka Ia akan bertindak dan akan menggembalakan mereka dalam kekuatan Tuhan, dalam kemegahan nama Tuhan Allahnya. Mereka akan tinggal tetap, sebab sekarang Ia menjadi besar sampai ke ujung bumi. Kalau Allah mengulurkan tangan, kita sambut dengan berjabat tangan. Itulah iman, itulah keyakinan bahwa melalui bayi yang terbaring di palungan, Allah datang untuk memberi kehidupan baru bagi manusia. Karena demikianlah firman Tuhan. Pada waktu itu, Kaisar Agustus mengeluarkan suatu perintah, menyuruh mendaftarkan semua orang di seluruh dunia. Inilah pendaftaran yang pertama kali diadakan sewaktu Kirenius menjadi wali negeri di Siria. Maka pergilah semua orang mendaftarkan diri masing-masing di kotanya sendiri. Demikian juga Yusuf pergi dari kota Nazaret di Galilea ke Yudea, ke kota Daud yang bernama Betlehem, karena ia berasal dari keluarga dan keturunan Daud, supaya didaftarkan bersama-sama dengan Maria, tunangannya, yang sedang mengandung. Ketika mereka di situ, tibalah waktunya bagi Maria untuk bersalin. Dan ia melahirkan seorang anak laki-laki, anaknya yang sulung, lalu dibungkusnya dengan kain lampin dan dibaringkannya di dalam palungan, karena tidak ada tempat bagi mereka di rumah penginapan. Di daerah itu ada gembala-gembala yang tinggal di padang menjaga kawanan ternak mereka pada waktu malam. Tiba-tiba berdirilah seorang malaikat Tuhan di dekat mereka, dan kemuliaan Tuhan bersinar meliputi mereka, dan mereka sangat ketakutan. Lalu kata malaikat itu kepada mereka, "Jangan takut, sebab sesungguhnya aku memberitakan kepadamu seluruh bangsa. Hari ini telah lahir bagimu Juru Selamat, yaitu Kristus, Tuhan di kota Daud. Dan inilah tandanya bagimu, kamu akan menjumpai seorang bayi dibungkus dengan lampin dan terbaring di dalam palungan." Dan tiba-tiba tampaklah bersama-sama dengan malaikat itu sejumlah besar bala tentara sorga yang memuji Allah, katanya, "Kemuliaan bagi Allah di tempat yang maha tinggi, dan damai sejahtera di bumi di antara manusia yang berkenan kepada-Nya." Sebab itu, marilah kita bersukacita dan menjadikan kelahiran Yesus sebagai cahaya terang yang menyinari hidup kita. Mari kita bersukacita dan percaya bahwa Tuhan tetap menuntun kita dalam perjalanan kehidupan kita. Amin. Gereja Kristen Protestan Simalungun, nomor 626/3-PP/2020. Hal, tonah pimpinan Sinode GKPS 2020. Na hinaholongan, ganup kuria GKPS tiba pengantar jemaat bani ianan ni bei. Padasonnami ma salam Natal hubani nasiam, ibagas habanggalon ni Goran ni Tuhan Jesus Kristus, na tongtong mamasu-masu, pakon mangkasomani, ampa manramotkon hita mandompakkon haganup na masa. Martarima kasih do hanami hubani Tuhan, mardingat haporsayaon, hasabaron, pakon hinsah ni uhur nasiam mandompakkon bulan-bulan na borat binahen ni pandemi 19 na mambahen hita maningon mangulaki use, mamingkirhon pakon mambayu pargoluhon pakon horja pangidangion ni kurianta. Nuan, domma jumpah use banta ari pesta partubuhon ni Tuhan Jesus Sipaluah hita. Domu hujin, roh do hanami manjumpahkon nasiam marhitei surat tonah parmahanion, laho patotapkon uhur nasiam mandalani pargoluhan on. Sada, Natal ai ma peristiwa na mamboan malas ni uhur banggal bani dunia on. Halani ai, aha pe na idompakkon hita bani panorang on, maningon do malas uhurta hubani Tuhan, ai tongtong manggomgomi hadirionta. Naibata domma roh hu tongah-tongah ni pargoluhanta, janah manohu hita marhitei Jesus Kristus. Ase ulang ma paturut situasi na binoan ni COVID-19 on mantaluhon hita, tapi totap ma hita pabulatkon pangkawahta hubani Kristus Sipaluah in. Pangkasomanion ni Kristus banta lang boi iliolati atap aha pe, barang binahen ni aha pe na masa, age hamaholon ampa paruntolon i tanoh on. Domu hujin, Natal sihol mambahen hagogohon hubanta, ase marpangarapan ampa martenger ni uhur, janah marondos hubani Kristus na tongtong mangkasomani, janah hadir pakon hita bani ganup panorang. Dua. Dob iromei piga-piga bulan halani pandemi COVID-19, domma saut mardalan Sinode Bolon GKPS na pa-44-kon bani tanggal 18 das hubani tanggal 22 November na salpu secara virtual. Domma saut tarpilih pimpinan sinode pakon majelis sinode GKPS periode 2020 sampai dengan 2025. Age pe sidang sinode bolon santorap on maningon iromei, sonai homa piga-piga horja pangidangion na lang boi ihorjahon songon na somal, tapi lang halani ai gabe langlang pardomuanta pakon Tuhan. Riap pakon Tuhan, boi do ibolus hita na borat das bani pesta Natal sadari on. Bani haganupan ai, talup do hita marmalas ni uhur ampa martarima kasih hubani Tuhan halani pangkasomanionni hubanta. Patoluhon. Hadameion tongtong do mamorluhon hasadaon. Halani ai, Natal mamestahon hadameion i tongah-tongah ni hajolmaon, dihot homa mandilohon hasadaon i tongah-tongahta. Ase sihol ma hita ganupan siboan hasadaon i tongah-tongah ni keluarga, kuria, masyarakat, sonai age bangsa pakon negaranta. Ihasiholhon Kristus do, ase sada hita songon Ia na sada pakon Naibata Bapa in. Selamat Natal ma hubani nasiam, janah idop ni uhur Tuhan Jesus Kristus ma manggoki uhur nasiam, marhasoman malas ni uhur bani Natal on, sonai homa age bani ganup panorang. Salam pakon tonggonami, pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Fajar Purba Ephorus, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munthe, Sekretaris Jenderal. Seperti alunan ma itangar hita ambilan, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 314 ayat 1 pakon ayat 2. Marilah kita berdoa. Damai sejahtera Allah yang melampaui segala akal akan memelihara hati dan pikiranmu di dalam Kristus Yesus. Amin. Saudara-saudara yang terkasih, firman Tuhan untuk kita hari ini pada perayaan Natal diambil dari surat kepada Ibrani, pasalnya yang pertama, dimulai dari ayat yang pertama hingga ayatnya yang keempat. Demikian firman Tuhan. Setelah pada zaman dahulu Allah berulang kali dan dalam pelbagai cara berbicara kepada nenek moyang kita dengan perantaraan nabi-nabi, maka pada zaman akhir ini Ia telah berbicara kepada kita dengan perantaraan Anak-Nya, yang telah Ia tetapkan sebagai yang berhak menerima segala yang ada. Oleh Dia, Allah telah menjadikan alam semesta. Ia adalah cahaya kemuliaan Allah dan gambar wujud Allah, dan menopang segala yang ada dengan firman-Nya yang penuh kekuasaan. Dan setelah Ia selesai mengadakan penyucian dosa, Ia duduk di sebelah kanan Yang Maha Besar di tempat yang tinggi, jauh lebih tinggi daripada malaikat-malaikat, sama seperti nama yang dikaruniakan kepada-Nya jauh lebih indah daripada nama mereka. Demikianlah firman Tuhan untuk kita hari ini. Shalom bagi kita semuanya. Selamat hari Natal bagi kita semuanya. Selamat hari Natal. Saudara-saudara yang terkasih, Natal adalah sukacita. Sebab yang lahir itu adalah Yesus, Juru Selamat kita. Juru Selamat dunia. Kita bersyukur, saudara-saudara, jikalau pada saat ini kita masih boleh merayakan pesta Natal, hari kelahiran Yesus, Juru Selamat kita. Walaupun perayaannya tidak seperti tahun-tahun yang lalu, di mana kita rayakan bersama-sama di gereja. Tetapi saat ini kita rayakan secara terpisah di rumah kita masing-masing lewat ibadah offline ini. Semua ini, saudara-saudara, sudah kita ketahui adalah sebagai kesaksian kita terhadap pemerintah kita. Sebagaimana yang dikatakan oleh firman Tuhan dalam Roma 13, bahwa kita harus tunduk kepada pemerintah dan aturannya, sebab mereka juga adalah hamba-hamba Tuhan. Jadi kita juga harus berpartisipasi dalam usaha program pemerintah, di mana kita harus juga menjalankan apa yang disebut dengan protokol kesehatan itu, supaya mengatasi COVID-19 ini bisa cepat berlalu. Dan inilah doa kita. Dan kita harus tetap bersukacita. Sesungguhnya kita harus bersukacita. Sebagaimana saya katakan tadi, karena memang yang lahir itu adalah Yesus, Juru Selamat kita. Saudara-saudara yang terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus, dan pada hari ini, sesaat kita merayakan pesta Natal itu, diberitahu kepada kita siapakah sebenarnya yang lahir itu. Siapakah sebenarnya Yesus yang baru lahir yang kita rayakan itu? Hal ini diperjelas kepada kita, dijelaskan kepada kita bagaimana supaya kita sebagai orang-orang yang merayakan pesta Natal itu semakin mengenal dan semakin mempercayainya di dalam kehidupan kita sehari-hari. Saudara-saudara yang terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus, dikatakan seperti dikatakan di dalam judul daripada khotbah kita pada pagi hari ini, dikatakan Allah berfirman dengan perantaraan Anak-Nya. Artinya, saudara-saudara, kalau sejak dahulu kala, yaitu pada masa-masa Perjanjian Lama, memang Allah telah berulang kali untuk berbicara dan berfirman kepada umat-Nya, yaitu melalui para nabi-nabi dalam Perjanjian Lama. Merekalah yang menyampaikan firman Tuhan itu, dan merekalah yang sebagai utusan daripada Tuhan Allah menyampaikan apa yang dikehendaki oleh Tuhan dari kehidupan umat-Nya. Dan sekarang, yaitu pada akhir ataupun pada zaman akhir disebut oleh Ibrani, penulis Ibrani, yaitu sekarang, Allah berbicara, Allah berfirman, bukan lagi lewat nabi-nabi tersebut. Tetapi Allah itu berfirman kepada kita, kepada umat-Nya, adalah di dalam diri Anak-Nya, Yesus Kristus itu sendiri. Saudara-saudara yang terkasih dalam Tuhan kita Yesus Kristus, lebih jelasnya, firman Tuhan hari ini menjelaskan kepada kita tentang keutamaan, tentang keunggulan, superioritas daripada Yesus itu jika dibandingkan dengan nabi-nabi ataupun bahkan malaikat-malaikat, ya, yang sebagai utusan daripada Tuhan Allah. Kita melihat di ayat 2 sampai ayat 4. Di sana jelas dikatakan, diperjelas kepada kita, saudara-saudara, bahwa Yesus itu yang lahir itu sebenarnya adalah orang yang sudah ada sejak purbakala. Orang yang telah ditetapkan oleh Allah dari sejak semula. Yesus itu telah ditetapkan oleh Tuhan untuk menerima segala sesuatu yang ada di dunia ini. Bahkan oleh Dia, Allah menjadikan alam semesta ini. Oleh Dia, alam ciptaan ini terjadi, saudara-saudara yang terkasih. Lebih jelasnya boleh kita baca nanti itu di dalam Filipi 2 ayat 9 sampai 11. Bagaimana sebenarnya Yesus itu telah ditetapkan oleh Tuhan sebagai Tuhan dan sebagai Juru Selamat di tengah-tengah dunia ini sendiri. Dan yang kedua, saudara-saudara, Yesus itu, Yesus yang baru lahir itu, yang kita rayakan itu adalah sebagai cahaya kemuliaan Allah atau sebagai gambar wujud daripada Allah itu sendiri. Artinya, barang siapa yang telah melihat Yesus, dia sudah melihat Allah. Barang siapa yang percaya kepada Yesus, maka dia sudah percaya kepada Allah. Barang siapa yang hidup di dalam Yesus, dia sudah hidup di dalam Allah sendiri. Dan orang yang hidup di dalam Yesus itu berarti, saudara-saudara, mereka sudah hidup di dalam kasih. Karena Yesus kita itu adalah wujud nyata daripada kasih Allah sendiri. Sama seperti yang disebutkan di dalam Yohanes 3 ayat 16. Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga mengaruniakan Anak-Nya yang tunggal, supaya barang siapa yang percaya kepada-Nya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal. Artinya, Yesus itu adalah wujud kasih daripada Allah itu sendiri. Karena Allah juga memang adalah kasih. Jadi, orang-orang percaya kita yang merayakan pesta Natal ini juga haruslah hidup di dalam kasih. Sebagaimana Allah adalah kasih, Yesus adalah kasih, maka kita pun adalah orang yang mengasihi. Saudara-saudara yang terkasih, orang yang hidup di dalam Yesus, saudara-saudara, itu berarti hidup di dalam pengampunan. Hidup di dalam pengampunan. Artinya, dia tidak pernah menyimpan kesalahan-kesalahan orang lain. Dia suka untuk mengampuni orang lain. Itulah kehidupan kita sebagai orang percaya. Orang yang hidup di dalam Yesus, saudara-saudara, adalah orang-orang yang peduli kepada sesamanya. Karena Yesus itu juga adalah wujud daripada kepedulian Allah kepada kita, kepada orang-orang berdosa. Yang artinya, saudara-saudara, kita orang-orang percaya yang merayakan pesta Natal ini selalu berbuat baik, memperhatikan orang lain. Dia tidak hidup untuk dirinya sendiri saja, tetapi dia hidup juga untuk orang lain. Yang ketiga, saudara-saudara yang terkasih, dijelaskan kepada kita bahwa Yesus yang baru lahir itu mempunyai kekuasaan untuk menyucikan dosa-dosa manusia. Artinya, tujuan kehadirannya adalah untuk menyucikan dosa-dosa manusia itu sendiri. Kalau nabi pada waktu itu, mereka hanya sebagai pengantara antara Allah dengan manusia, umatnya, dan umatnya, manusia, dengan Allah. Nabi adalah juga sama seperti kita, orang-orang berdosa. Sebagai makhluk yang sudah di dalam dosa. Sehingga sebenarnya malaikat, ya, saya ulangi, sehingga nabi itu sebenarnya juga sama seperti kita, membutuhkan penyucian dosa di hadapan Tuhan Allah sendiri. Mereka juga harus memohon sama seperti kita kepada Allah agar dosa-dosanya disucikan. Tetapi Yesus tidak berdosa. Dia adalah Allah yang suci. Tetapi Dia hadir untuk menyucikan dosa-dosa kita. Dia tidak membutuhkan penyucian dosa, sebab Dia tidak berdosa, tetapi Dia hadir justru untuk menyucikan dosa-dosa kita. Dan yang keempat, saudara-saudara, dijelaskan kepada kita melalui teks khotbah ini bahwa Yesus Kristus itu telah duduk di sebelah kanan Allah yang Maha Kudus, di tempat yang maha tinggi. Artinya, setelah Dia menyelesaikan tugas panggilannya di dunia ini, yakni untuk memberitakan berita tentang kasih karunia Tuhan kepada manusia. Dan setelah Dia menyucikan dosa-dosa kita, dosa manusia, melalui pengorbanannya, kematiannya di kayu salib, akhirnya pada saat ini Dia sudah naik ke sorga dan duduk di sebelah kanan Bapa itu sendiri, Allah yang Maha Kudus itu sendiri. Sementara kalau kita melihat nabi, malaikat, walaupun mereka ada yang disebut di sorga, tapi mereka belum ada yang duduk bersama-sama dengan di sebelah kanan Allah Bapa itu sendiri. Makanya dikatakan di ayatnya yang terakhir, saudara-saudara, bahwa Yesus itu jauh lebih tinggi, jauh lebih unggul dari malaikat-malaikat Tuhan. Jauh lebih tinggi, jauh lebih mulia daripada para nabi-nabi di dalam Perjanjian Lama. Bahkan tadi dikatakan di judul itu, dijelaskan bahwa Yesus itu adalah Anak Allah. Yesus itu adalah Anak Allah. Jadi, barang siapa yang percaya kepada Yesus itu, berarti mereka juga adalah anak-anak Allah. Inilah kehidupan kita sekarang. Harus kita ingat, dengan iman percaya kepada Yesus, maka kita juga adalah anak-anak Allah. Dan sebagai anak-anak Allah, tentu kita yakin dan percaya bahwa kita juga adalah pewaris daripada kerajaan Allah itu. Dengan pengenalan yang baik tentang kesiapaan Yesus ini, saudara-saudara, penulis Ibrani mempercayai bahwa iman percaya kita sebagai anak-anak Tuhan tetap berdiri teguh di dalam dasar, yaitu iman kepada Yesus Kristus, hidup di dalam Yesus Sang Juru Selamat itu. Sebab tidak ada yang lain, tidak ada yang lain lagi suruhan Tuhan untuk menyampaikan kebenaran-Nya, menyampaikan firman Tuhan. Yang terakhir itu adalah hanya di dalam diri Yesus Kristus. Dengan iman kepada Yesus, saudara-saudara, berarti hubungan Allah dengan manusia yang telah dirusak oleh dosa sekarang telah dipulihkan, sekarang telah dikembalikan dengan baik, telah diperbaiki oleh Yesus itu sendiri. Dan itulah sebenarnya sukacita kita, orang-orang percaya yang merayakan pesta Natal itu sendiri, bahwa dengan kelahiran Yesus, dengan iman percaya kepada Yesus, maka hubungan baik kita dengan Tuhan telah pulih, telah dikembalikan karena dirusak oleh dosa-dosa pada mulanya. Dan sebab itu, saudara-saudara, jangan lagilah kita rusaki hubungan kita dengan Tuhan. Jauhkanlah diri kita daripada dosa-dosa yang hanya merusak hubungan baik kita kepada Tuhan. Dan terakhir sekali, saudara-saudara yang terkasih, sebentar lagi kita akan menerima perjamuan kudus. Perjamuan kudus ini adalah sebagai bukti kasih Allah, kasih Yesus kepada kita, orang-orang percaya. Dia sudah rela, Dia sudah memberikan diri-Nya, bahkan hidup-Nya, mati di kayu salib hanya untuk menebus dosa-dosa kita. Oleh karenanya, saudara-saudara, marilah kita persiapkan hati dan pikiran kita untuk menerima perjamuan kudus tersebut, sehingga kita diampuni jikalau ada dosa-dosa kita. Kiranya firman Tuhan ini bisa meneguhkan dan menguatkan iman percaya kita kepada Yesus yang baru lahir itu, sebab Dia adalah Juru Selamat bagi kita semua. Amin. Mari kita berdoa. Terima kasih Tuhan, terima kasih ya Bapa. Jikalau pada hari ini kami masih boleh beribadah, merayakan pesta Natal, hari kelahiran-Mu yang membawa sukacita besar bagi kami, di mana dengan kehadiran-Mu, ya Tuhan, kami diselamatkan. Hubungan kami dengan Bapa di sorga telah Engkau pulihkan. Tuhan Yesus, terima kasih Bapa. Terima kasih atas kebaikan-kebaikan-Mu. Dan sebentar lagi ya Bapa, kami akan menerima perjamuan kudus sebagai materai bagi kami, bahwa kami telah Engkau tebus di dalam kasih setia-Mu. Berkatilah perjamuan kudus ini untuk menjadi keselamatan, pengampunan bagi kami semua. Amin. Paima ipatupa hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 23. Ise na manggalangkon banggal ni uhur, ai do na pasangapkon Ahu. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sanggah mardalan galangan, mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 316 ayat 1. Hita haganupan pasisir hita ma hadirionta, bani na sihol manjalo parpadanan na pansing in, mandoding ma hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 323 ayat 1. Riap ma hita jongjong. Nini Tuhan Jesus, Ahu do ruti hagoluhan in. Barang ise na roh hu Bangku, seng anjai loheian be ia, anjaha na porsaya Bangku, seng anjai horahan be ia. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami paridop ni uhur na tarsulur ibagas Tuhan Jesus Kristus. Ham do sibere haluahon pakon hagoluhan na sadokah ni dokahni. Marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami, na sirsir manggalangkon dirini mangkopkop hanami pardosa. Bani na ijalo hanami parpadanan na pansing on, maidop ma uhurmu hubannami. Tonduymu na pansing in ma mambuha uhur ampa na patotapkon haporsayaon nami. Ase lambin martenger ni uhur hanami hubani Jesus Kristus na mangkopkop hanami in. Amen. Hundul ma hita. Mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 100 ayat 1. hinarga ni Naibata, iparsintah hita sonari manjalo parpadanan na pansing in. Halani ai ningon tangkas do hubanta pasal horja banggal na pansing in, ronsi aha do ulihta hunjin. Nasiam hasoman, ipasirsir Naibata do haluahon ampa hasasapan ni dosa bani sagala palanggaronta bani titah pakon hata ni Naibata, marhitei pangkopkopon ni Tuhan Jesus Kristus. Ganup halak na manolsoli dosani, janah na ra paubah uhurni, anjaha na sirsir manjalo sipanganon ampa siinumon na pansing in, parrupei do bani haluahon ampa hasasapan ni dosa ibagas Tuhan Jesus Kristus. Iakui hita do, na gok dosa ampa hahurangan do hita i lobei ni Naibata ampa i lobei ni hasoman jolma. Humbani dirita sandiri atene, gok hahurangan do hita, janah patut hona uhum ni Naibata. Domu hujai, ihasiholi hita do idop ni uhur ampa hasasapan ni dosa humbani Tuhanta. Ase roh ma hita hubani Tuhanta ibagas toruh ni uhur, ibagas borsih ni uhur, mangarapkon idop ni uhur ni Tuhanta Naibata. Halani ai, pareksa hita ma hadirionta i lobei ni Tuhan in, marhitei na mambere balos bani sungkun-sungkun on, ase riap ma hita jongjong. Iparhatongon uhurmu do pardosa ham humbani partubuhmu, ampa marhiteihon palanggaronmu bani titah pakon bani hata ni Naibata, anjaha patut hona uhum ham marhiteihon ni ai? Iparhatongon uhurmu do? Iparhatongon uhurhu do. Tongon do ihoruhon janah isolsoli uhurmu dosamu ai? Anjaha tongon do ipindo ham sonari maluah humbani dosamu ai? Tongon do? Tongon do. Ihaporsea ham do Tuhan Jesus Kristus na roh hu tanoh on, paluahkon pardosa, Ia na dob matei ampa mulak manggoluh mangkopkop ham, mamorsan janah manasap dosamu? Ihaporsayai ham do? Huhaporsayai do. Ihaporsayai ham do ruti pakon anggur na bani parpadanan na pansing in, ai gabe parhitean ni daging pakon daroh ni Tuhan Jesus? Ihaporsayai ham do? Huhaporsayai do. Ra do ham mangkagoluhkon hasasapan ni dosa, na dob ibere Tuhan Jesus hubamu marhitei na mangkagoluhkon goluh na baru? Ra do ham mardear pakon halak na manunsahi uhurmu? Ra do ham manasap dosa ni hasoman na mardosa hubamu? Ra do ham? Ra do ahu. Anggo sonai, dear ma, ase ganup hita mansopotkon dosanta. Dosa dompak Tuhan Naibata, dosa dompak keluarga ampa hasoman, dosa dompak masyarakat pakon lingkungan. Panorang na bere. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, marhiteihon Jesus Kristus Sipaluah hanami, iparhatongon hanami pardosa do hanami humbani partubuh nami nari, ampa marhitei palanggaron nami bani hataMu, na talup hona uhumMu hanami sonari pakon magira. Porini ibaloskon Ham romban hubani dosa nami ai. Tapi halani banggal ni idop pakon holong ni ateMu, ibagas Tuhan Jesus Kristus na binereMu mangkopkop hanami. Halani ai do ase roh hanami mangindo hu Bamu. Maidop ma uhurMu bannami, jalo Ham ma hanami, sasap Ham ma dosa nami, bere Ham ma TonduyMu na pansing in bannami, ase margogoh janah monang hanami mantaluhon sagala dosa, pakon mangkorjahon na romban hubani harosuh ni uhurMu sadokah goluh nami. Amen. Ase nasiam na mansopotkon dosa nasiam, anjaha na horahan bani idop ni uhur ni Naibata, sai ondos ma bani nasiam na hinaporsayaon nasiam. Anjaha mangunsagahkon hata ni Tuhan Jesus, huluarhon ma hata on bani nasiam. ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, tenger ma uhur nasiam, domma sasap haganup dosa nasiam. Amen. Hundul ma hita haganupan. Mandoding ma hita. Mandoding ma hita humbani Haleluya nomor 390 ayat 1. Horja banggal na pansing, tadah ni Tonduy in, ulang adong na tading, roh ma bai Tuhan in. Ai daging ni Tuhan Jesus, ruti na pansing in, ampa daroh na maduhus, inumon na pansing. Anggo sonai, paunduk hita ma uhurta, mardingat tonah pakon manangihon hata ni Tuhan Jesus bani na pasirsirhon parpadanan na pansing in. Ibuat Tuhan Jesus ma ruti bornginni in, sanggah na hona partahian Ia. Ihatahon ma tarima kasih. Dob ai itopiki ma ai, ibere hubani susianni irik, ihatahon: Jalo nasiam ma, anjaha pangan ma, dagingku do in na binerehon mangkopkop nasiam. Bahen nasiam ma sonin, gabe pardingatan bangku. Dob salpu sidea mangan, ibuat ma panginuman in. Ihatahon ma tarima kasih, anjaha ihatahon ma dompak sidea: Jalo nasiam ma, ganup ma nasiam manginum hunjin. Ia panginuman on padan na baru do on, marhitei darohku na niduruskon mangkopkop nasiam, bahen hasasapan ni dosa. Bahen nasiam ma sonin, gabe pardingatan nasiam bangku. Ase roh ma nasiam, ai domma sirsir haganup. Dai anjaha tonggor nasiam ma dear layak ni Jahowa. Martuah ma sagala na martenger ni uhur hu Bani. Mandoding ma hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 343 ayat 1. Ihatahon Tuhanta Jesus Kristus: Jalo ham ma, anjaha pangan ma. Dagingku do in na binerehon mangkopkop nasiam. In ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam, laho mangkaporsayaisi, ase bani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. ihatahon Tuhanta Jesus Kristus, jalo ham ma, anjaha inum ham ma. Darohku do in na niduruskon mangkopkop nasiam, bahen hasasapan ni dosa. In ma manramotkon pakon patotapkon uhur nasiam, mangkaporsayaisi, ase bani nasiam hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Mulak ma nasiam ibagas damei. Mandoding hita. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 343 ayat 2. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pardear layak janah na hunja hubannami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu. Halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami. Janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari bagas malas ni uhur roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, pakon pabolakkon harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Riap ma hita mandodingkon Haleluya nomor 281, ayatnya na palimahon. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pargogoh na so tarimbang. Ipuji janah ipasangap hanami do Ham. Halani domma ipasaut Ham bagah-bagahMu, ai ma na sinuruhMu AnakMu roh hu dunia on, gabe sipaluah, laho manobus haganup dosa pakon hamateian. Pargogoh na so tarimbang do Ham. Saut do haganup sura-suraMu. Janah seng tarambati sibolis in. Halani ai patut do hanami mangkatahon tarima kasih hu Bamu. Na mangelek ma hanami hu Bamu. Puhoi Ham ma uhurnami marhitei pesta pardingatan partubuh ni AnakMu, ase lambin ididah hanami habanggalon pakon kuasa na gok halongangan in, laho mangkopkop hanami. Jadihon Ham ma hanami gabe saksi-saksi na bujur, laho manaksihon pardameian ampa haluahon na binoban ni AnakMu in hubannami. Jalo Ham ma tonggonami on pakon puji-pujiannami, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu. Sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon i nagori i atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon pakon hagogohon ampa hasangapon sadokah ni dokah ni. Amin. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Tarpuji ma Naibata, domma salosei kebaktianta, kebaktian perayaan Natal bani sadari on. Domma salosei sekaligus homa pakon horja banggal na pansing banta. Bapa inang hita haganupan, on ma horja banggal na pansing ibanta parpudi bani taun on. Andohar bani horja banggal na laho roh, boi ma namin hita riap horja banggal i gareja. Tapi age pe sonai, unang pala ai mangorui malas ni uhurta bani na masa on. Satonggo hita ase andohar na masa on podas salosei hun tongah-tongahta. Bapa inang hita haganupan sisada haporsayaon, tarima kasih ma homa ipadas hita hubani panditanta, Pandita S.A. Purba, na mambobahon renungan banta sadari on. Sonai homa tarima kasih hubani inang Samas Osda boru Saragih sebagai siparagenda, sonai homa hubani Bapa Samas Rusel Sumbayak sebagai siboban doding, sonai homa hubani seksi bapa sebagai singer, dan Kak Hana sebagai pemusik. Lang lupa hanami mangkatahon tarima kasih hubani nasiam hasoman nami, na marloja-loja tong mangkosaihon kebaktianta tim multimedia. Tarima kasih ma bani nasiam. Bapa inang hita haganupan, halani ai ipadas hanami ma, selamat hari Natal ma hubanta haganupan.